Kerta kerta bilden den Hacker. Thank you.
Kan ni lägga mig kapp nu? Thank you.
krummelöfnum. Ætlar að fara rólega, hann ætlar að vera gáfað. Hann er sniflur. En það er eins og það fannig sé ekki á dýrkjörnum. Þú myndir þetta ekki gera hann á megin, ég enda sem dýtri hana. Greinilega að gafa þétt að kalla úr hæginu. Yeah.